ڀٽرا مان پيش آهي مهراڻ چانڊيو جي رپورٽ ته پيپلز پارٽي يوٿ باڊهه سٽي جي صدر ٽائون ڪميٽي باڊهه جي ڪائونسلر ايڊووڪيٽ سعيد ڪولاچي جي ڀاڄائي انجنيئر فياض حسين ڪولاچي جي گهر واري ڪجهه عرصو کان دل جي بيماري ۾ مبتلا رهڻ بعد هن فاني دنيا مان لاڏاڻو ڪري وئي. مرحوم جي جنازي نماز باڊهه شهر جي قديمي درگاهه شريف عيدگاهه ۾ ادا ڪئي وئي آهي جنهن ۾ باڊهه شهر جي مختلف مڪتبه فڪر سان سلهاڙيل شخصيتن ٽائون ڪميٽي باڊهه جي chairman Badruddin Sario, peoples party city جي صدر منير احمد شيخ، پيپلز پارٽي ضلعي لاڙڪاڻي جي general secretary Fida Hussain Phulpoto, doctor Maula Bakhsh Junejo, Sajjad Ali Phulpoto, Ahmed Zehri, Syed Saddam Hussain Bukhari, Haji Gada Hussain Tunio, Ali Anwar Aksari, Zeb Sario, advocate M Hashim Chandio, Mashooq Ali Chandio, Ghulam Ullah Chandio, Hafiz Zahid Ali, Allah Rakhio Kandhro, Nizam Uddin Kolachi, Javed Godrani, Muhammad Amin Sial, Hasnain Allahyar Chandio, Najam Kori, Imtiaz Ali Mashori, Waheed Kolachi, Imam Uddin Kandhro ۽ ٻين شرڪت ڪئي.